Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu ziba FDMNRC ibar torfóttun dusra nomboror genocide or 3 nombor report bair goijjé de, inor babote hoiyum. Arekkán hiyar age ekkán foto ziyanor mare Bangladecor kemottun Rohingya ókkol but boriyóre añárar háñcuratar héttun tuliyóre Mog bagiye mari félaiye buli hoi endilla ekkán foto ziyan sorasor golot. Golot hoito saile kiyólla hoile, ziyan foto dahár hítara maincé, in hudun zali ham gorí maincór bútore fosad golai dibolla, Rohingya koum ocánti de hísabe aró ocánti golai dibolla kessúye faida hásil ó gorér. E foto iyanor babote hoódde ói gile ziba niki Khetti Yengung Media asé, iba mare likké foto iyanor babote. Ziyan Tanadai Deng asé, iyanor Taiye Chong Ton hoóde iyanor mare. Fadde ziyan niki military gáñthi asé, iyanore KNLA da ar PDF miliyóre tara kobza goijjí faijjé buli hoiyóre tarar torfóttun elan goijjé, ar kobza goijjé de ére beca beci mal ókkol faiyé, ar 20 zon foijjonto military dóri félaiye. Aha, gáñthi iyanore hoóñtte lotiyóre hámla goijjé hoódde ói gile Me macor 5 tarikka binna 7 baze loti cúru goijjé, cúru gorónor baade ítara aijja 5 tarik, 6 tarik, 7 tarik, 8 tarikor binna tara iyanore kobza gorí faijjé buli hoiyóre endilla hoiyé. Ar ziín golot information ókkol onora felor, inor zoriya Rohingya koumore ocánti foóñsaibolla kucíc goródde tuáñra. Kessúye hoódde in Mog bagiye mari félaiye de, héen hoiyóre endilla golot information ókkol ar suiye bisi félaiye de, híinore Mog bagir héçe diye, Mog bagiye mari félaiye de héen hoór. Ar kessúye hoódde sóiya in ARSA mora ókkol héen hoiyóre héndilla yó fotor uottú lekí di, endilla goríyóre gorér. Allar waste golot information ókkol onora no félaiyó, ziínor zoriya Rohingya koumor hálot aró bigiri zaiboi, ar beca beci ocánti zindigi. Zendilla Moge military ocánti dedde híine no dene, onora bái ende golot hóbor hudun félaiyóre koumore aró ocánti dibolla kiyólla kucíc gorór, Allar waste inore bon goríba buli acá gorí. Eha, Arkanor mare Moge ziín zulum gorér, inor babote Moge gorédde íba 2 lomboror genocide, military goijjé de íba 1 lomboror. 2 lombor genocide or cúrur mare Moge zulum gorédde híinor 3 lomboror report ziba FDMN asé, íbar torfóttun niyalaiyé. Ei FDMN hoóde íba kemor hár ekkán blokottun Rohingya ókkol miliyóre uggúa organization banaiyé, zibaye Arkanor hálotore monitoring gorér, ar héçiyar report ziín asé, honnot hozon maijjé, hondin hotunot ki óiye, inor babote report collect gorér. Ítarar torfóttun report niyalaiyé de híba mare. Tara foila sátot hoódde añára beca beci mamolat ókkol ziín beci hóraf crime ókkol Rohingya koumor kélaf Arkanor mare ódde híinor document ókkol dola gorír. Ar añárar torfóttun report ókkol February 17 tarík 2024 or din uggúa niyalaiyé, ar uggúa April 27 tarík 2024 or din uggúa niyalaiyé. Ehónor thaimor mare añára ziín niki document gorír, iín duniyar kanunoré beci hóraf goríyoré báinge de, ziínot kotole am goijjé, lac ókkol thalai thalaiyóre maijjé, baade laráir crime ókkol Mog bagiye Rohingya koumor kélaf Arkanor mare goijjé buli hoiyóre lekí. Há, ítarar torfóttun kessú hotá yó hoiyé, há, 1 lombor, 2 lombor en gorí diyé. 1 lombor mare ziyán niki Búdidongor thon hoóde híyanor mare hoiya suri, baade attú enga de Uzu, baade Sindong, e tinnán fara inor mare Me macor 2 tarikka, zin niki kotole am goijje, inor babote attaizi tarár riport ókkol niyalaiyé, ere bútore 2 tarik Me 2024 or din Mog bagi hoóde hítara Rohingya koumor uore hotornak hamla gorí, hás gorí, ziyán hoiya suri asé, yíanor mare beci dhoóñr hamla gorónor zoriya 113 zonor uore Rohingya mari félaiye, zínor mare gura fuain odda maiya fuainó asé. Ar e Rohingya inore bola zuri hítarare uñth goríyore neça baiye, meri mare, baade ottún tarare guli solaiye, baade hátta loijje de hítarare baijja baijjai mari félaiye, baade hítarare beggúnore fetrol dháli diyore arekbar furai de félaiye buli hoiyore yó riport or mare lekí. E há dusra lombor or mare, zin niki Rohingya fara hoóde, Rohingya or uttor dhákottún zin kotol goijje gola haitte inor mare, 11 tarik Epril 2024 or din, 20 zonor ttún aró Rohingya bec, zeçé beçain, beçiyain, gura fuain, zinore endilla gola haçi félaiye, aró dhoilla bodhoilla goríyore torika banai, ítarar uore zulum goijje zin Mog bagi ókkol asé. Ar Rohingya or uttor dháki goijje de Butidong or. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé, hítara beggín lac beggínore dola goríyore uggúa gañt gorí gañtor mare arekbar gañrai félaiye, ek gañtor mare tarare 20 zonor uore Rohingya hínore mari félai baade gañrai félaiye. Tesara lombor or mare, ziyán niki Mongdor uttore Abujja fara zibán niki asé, baade Mangalar Abujja fara ziyán asé, yíanor mare Epril 17 tarik ar 22 tarik 2024 or mare óiye de hínor babote lekké de. Mog bagi zin asé hítara Abujja fara hoóde yíanottún fañs zon Rohingya sai saiyore dóri loigiyé goi, loi zonor baade tarare kotol goríyore 22 tarik Epril 2024 or mare endilla Umbarizar mare félai diye, zinore Rohingya koume dekíyore dhoror ekkada goli giyé goi, Mog bagiye en hóraf goríyore mari fare de né, holla gínore sák gorí búlot boijje, endilla goríyore tará murder ókkol goijje, aró endilla 21 tarikot ekzon lizaiyore mari félaiye. Baade sair lombor or mare, zin niki IDP boinne de eskul or mare gór sára bari sára óiyore táikke de hítarar uore bom ókkol maijje Mog bagiye Me macor 4 tarikka. Zin Mog bagi ókkol asé hítara Butidong or ziyán niki 1 lombor high school asé híyanor mare, Ulapi, Sindong, Rohingya, baade Kuaindong, baade Neyakung zin niki asé, inottún zaiyore toitta sára loi de hítarar uore Mog bagiye dhoóñr átiyar loi hámla gorónor zoriya tin zon Rohingya mori giyé goi, ar 16 zon foijjonto beca beci zohóm óiye buli hoiyore hoiye. Fañs lombor or mare, ziyán niki 3 lombor or, Yekua 3 or high school asé, yíanor mare Epril or 21 tarikka zin Mog bagi ókkol asé hítara zin niki sára loi de Rohingya ókkol asé, Wasilla farattún, Neyakungottún, baade Taiye King Mongnu ziyán niki fara asé, inottú zaiyore sára loi de héçe Mog bagir torfóttún hámla gorónor zoriya uggúa Rohingya maiyafua beca beci zohóm óiye buli hoi riport or mare lekké. Só lombor or mare, Butidong town hoóde híyanor mare hás gorí Ulapi, baade Athuenga de Ozu, baade Inu Tong, baade Kingdong, baade Neyakung, baade Tei Koum Mongnu ziín niki fara ókkol asé, iínottún Ruáingga ókkol gór sára, bari sára ór zoriya, cisbit ziín asé, iínoré Mog bagiye áñçailli zai fara, 5000 fara ziín niki asé, iínottún 5000 foijjonto Ruáinggar gór sáf gorí furai de félaiye buli hoiyóre riport ot mare likké. Ehár riport baade tarár torfóttun duniyare iínor hélaf ekcon loibolla dhak dedde hondilla hoilé, intarnecenal kanun zibá niki asé ibáre Mog bagiye becá-becí hóraf goríyoré báñgedde híanolla iínoré rukonnan zoruri, ar ehón zoldittú zoldi arjent ekcon lowa foribó duniyattú. Yíanolla añára UN ore dorhás gorídde, Mog bagiye ziín kotole am gorér, laráir kraim ókkol gorédde híinor hélaf uggúa investigecon thim banaiyóre Mog bagiye zulúm goijjé dé híinoré sáik goríbolla añára dorhás gorír. Baade añára UN Security Council ore dhak didde honnán hoilé Arkanor mare ekkán safe zone banaiyóre Ruáingga civilian ziín asé, híinoré hefazoti entezam diya zouk ar lagatar kotole am ódde híinoré rukiyóre mabala iín thánda goríyoré, zentará zulúm ottisari ókkol gorér, iínor hélaf ekcon lowa zouk buli hoiyóre FDMN ot riport ot mare lekké dé híanoré onorár muntu aññí házir goijjí. Ar ziín Moge zulúm gorér, iínoré añárár ziín niki kemor báiyain asé, itarár torfóttun alok alok ítara hone maijjé, hotúnot maijjé, haró fua, ki nam, hotukkúnot maijjé dé, iínor babote furafur riport detail or sáte duniyar muntu zahir goijjé dé híanoré dahá giyé. Yar age zibár riport niyalaiyé híbaré Mog bagiye hoódde iín golot riport, duniyar sempati faibolla itará kucíc gorédde enkoi, zendilla yar age militari inkar goittó, héndilla Mog bagiyó tará torika híba cíkké dé yíanoré yó dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla becá becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé gilé añárar YouTube channel subscribe goríba buli acá gorí, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor dé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.